Baik, kita mulakan surah Luqman mulai daripada ayat pertama. Surah Luqman ini surah yang ke-31 dan ayatnya ada 34. Baik, kita boleh teruskan. Surah Luqman. Luqman adalah nama seseorang. Dia diterangkan dia bukan nabi atau rasul, tapi dia termasuk dalam golongan minas solihin, daripada orang-orang yang soleh. Sehingga Allah rakamkan nasihat-nasihatnya yang begitu baik, ya, dan jadikan sebagai satu pengajaran, ya, buat pembaca-pembaca wahyu Allah ini. Baik, kita boleh mulakan. Ya, bismillah, dengan nama Allah. Dengan nama Allah, Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka itu ayatul kitab, ayat-ayat kitab. Al-Hakim, yang penuh hikmah. Hudan, sebagai petunjuk. Warahmatan, dan rahmat. Lil muhsinin, bagi orang-orang yang berbuat baik. Alladzina, yaitu orang-orang yang yuqimuna, mereka mendirikan as-salata, akan solat. Wa yu'tuna, dan mereka mendatangkan az-zakata, akan zakat. Wahum, walhal mereka, dan mereka bil akhirati, dengan akhirat. Mereka yuqinun, mereka yakin. Ulaika, orang-orang itu, ala hudan, atas petunjuk. Min, daripada Rabbihim, Tuhan mereka. Wa ulaika, dan orang-orang itu, mereka lah al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, kita semak semula. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Kita serahkan maknanya kepada Allah yang lebih mengetahui. Itu yang terbaik.
Ya, tak perlu kita nak bahaskan berpanjang lebar. Ya, sebab tidak ada dalam hadis Rasul yang mentafsirkan panjang lebar, tak ada. Ya. Tilka ayatul kitabil hakim. Itu ayat-ayat Alkitab yang penuh hikmah. Itu isyaratnya itu boleh bertukar jadi ini. Kalau kita baca ada terjemahan, ini kitab. Ya, ini ayat-ayat. Ini ayat-ayat kitab. Kalau diterjemah macam tu jangan salahkan. Ya, bukan artinya dia salah. Kita yang tak faham bahasa Arab. Ya. Jadi tilka ni asalnya turunnya tilka. Tapi ya, yang ditunjuk sekarang ni jauh ke dekat. Tilka ni jauh. Kalau dekat ini. Jadi oleh kerana kitab ni dah depan kita, boleh kita terjemahkan atau memberikan tafsir kepada orang, ini ayat-ayat kitab. Tak salah. Ya. Asalnya kitab ya, pada Nabi tidak ada sebuku macam kita ni. Ya, Nabi hanya dapat dengar suara dan dihafal. Jadi sesuailah dengan makna itu jauh. Itu ayat-ayat kitab. Macam tu. Ya. Jadi sekarang ni dah depan kita, boleh dikatakan ini. Kalau seandainya ada terjemahan ini ayat-ayat kitab, jangan salahkan. Itu betul. Ya. Tapi dia tak gunakan hazihi. Kalau ini tu hazihi. Ya. Tapi oleh kerana asalnya tilka, tak boleh diubah tilka itu kepada hazihi ayatul kitab, tak boleh. Ya. Itu nak memberi penerangan pada orang, boleh dengan maksud ya, ini ayat-ayat. Ya. Jadi Al-Quran ini, kitab ini masukkan ialah Al-Quran yang penuh dengan hikmah. Ya. Dalamnya penuh dengan hikmah, penuh dengan kebijaksanaan. Hudan ya, jadi petunjuk atau sebagai petunjuk ya, daripada segala kesesatan. Dan juga menjadi rahmat ya, lil musinin, bagi orang-orang yang buat baik. Jadi kita kat dunia ni, persaudaraan kita, hubungan kita ya, kerana Al-Quran ini. Ya, umat Islam tak kira bangsa, warna kulit yang ada di serata dunia ni, dia berpegang kepada Al-Quran yang sama. Disitulah saudara kita. Ya, kita keluar negara, ya, kita tidak punya saudara, melainkan itulah saudara kita, kerana berpegang kepada ya, Al-Quran yang sama. Itulah rahmatnya, kasih sayang Allah turunkan dengan adanya Al-Quran ini. Allazina yuqimunas shalah, yaitu orang-orang yang mereka mendirikan akan solat. Wa yu'tunaz zakah, dan mereka mendatangkan akan zakat. Wahum, dan mereka bil akhirati hum yuqinun, dan mereka dengan akhirat mereka yakin. Cuba kita ya semak semula makna-makna yang ada pada ini. Contohnya, mereka mendirikan solat. Ya. Kadang orang terjemahkan mereka mengerjakan solat. Ya, dia tidak mahu dengan ayat ya, mengerjakan. Kalau mengerjakan, ya'maluna solat. Ya'maluna daripada fa'ala. Ya. Fa'ala ya'malu. Jadi amila ya, amila ya'malu. Amila ya'malu. Jadi ya'maluna solat. Mereka mengerjakan akan solat. Di sini mendirikan. Apa bezanya? Bezanya ya lain. Ya, macam kita kata seseorang kalau berkata begini, ya, aku mendirikan solat. Aku mendirikan rumah. Ya. Satu orang lagi dia kata, aku mengerjakan rumah. Ya. Bahasa kita, ya, biasanya kalau mengerjakan rumah ni merosakkan rumah, mempunahkan rumah. Tapi kalau mendirikan rumah, sudah tentu penuh dengan penelitian, hati-hati, ya, ukuran yang begitu penting. Ya. Jadi samalah dengan bahasa mendirikan. Solat ni kita penuh dengan kesedaran,
Ya, jangan hanya sekadar solat tu melepaskan batuk di tangga. Tam tu, ya. Kita punya solatnya macam patuk ayam. Yang penting salam. Habis. Ya, ini tidak ada nilai solat patuk ayam. Ya, kalau ikutkan hadis Nabi, orang ini sudah ditolak. Ya, zaman Nabi dulu ada orang macam ni, sembahyang patuk ayam. Rukuk sujud laju sangat, tak ada tumak ninah. Kata Nabi, engkau belum solat lagi. Bayangkan, ya. Sampai lelaki ini 3 kali buat, tak disahkan oleh Rasul solat. Ya. Jadi artinya kalau kita solat adalah tumak ninah. Rukuk, ya, bernapaslah sikit. Ya, i'tidal, berdirilah sampai bernapas. Sujud pun begitu jugalah, sujud sampai kita bernapas. Ya, adalah tumak ninah. Ini tak, belum cecah lagi ke lantai. Ya, dah tarik dahi. Ya, ini solat patuk ayam. Jangan buat macam tu. Itu namanya mengerjakan solat. Ya. Baik. Ya. Itu pengertian yukimuna, ya. Supaya senang faham dengan makna ya'maluna. Ya. Sebenarnya begini. Ya. Kita solat, kita berwuduk. Okey. Berwuduk ni, kita membersihkan diri kita. Siapa yang bersih? Diri kita bersih. Sekurang-kurangnya kalau tak mandi pun, ya, anggota-anggota luaran kita sudah bersih. Ya, bersih daripada kotoran. Ya. Jadi kita sentiasa bersih kerana adanya wuduk. Ya, 5 kali kita wuduk. Ya, bukan ini satu, ya, satu pembersihan. Siapa yang bersih? Diri kita. Di samping kita membersihkan diri, kita dapat pahala daripada Allah Ta'ala. Ya, kerana perbuatan amal soleh yang diperintahkan. Okey, lepas tu kita solat. Solat ni berdiri, rukuk, sujud, ya, duduk antara 2 sujud, kemudian berdiri lagi. Cuba bayangkan, segala anggota-anggota ini telah bergerak begitu rapi. Ya, gerakan-gerakan itu adalah sesuatu yang sehat buat kita atau senaman buat diri kita. Kalau kita tak solat, semua mengeras. Tempat-tempat sendi-sendi kita ni semua mengeras kerana kita tidak bergerak. Jadi, oleh kerana dengan solat tadi, seluruh anggota kita, sendi-sendi kita semua bergerak. Kesehatan ini untuk siapa? Balikkan untuk diri kita. Kalau kita rasa, ya, bahawa itu juga, ya, memberikan satu kesehatan buat diri kita, ya, maka kita lakukanlah dengan penuh ikhlas. Sebab apa? Kita lakukan juga, Allah bagi pahala. Ya, kita solat. Di samping solat Allah bagi pahala, ya, perbuatan solat tadi telah mensehatkan, ya, segala tubuh badan kita dan sendi kita. Nampak? Ya. Jadi, ya, jadikan ia sebagai sesuatu yang, ya, kita rasa seronok, lazat bila kita mendirikan solat. Ya, rasa kita sehat. Kan di situ baru terasa seronoknya kita mendirikan solat. Kalau sekedar ya, mengejar asal solat, ya, itu habislah. Ya. Kemudian wayutuna zakah. Kenapa Allah tu gunakan bahasa mereka mendatangkan akan zakat, gunakan perkataan ata. Ya. Kadang orang menggunakan bahasa mengeluarkan. Ya, kenapa tidak digunakan bahasa kharaja yahruju, mereka mengeluarkan, tapi digunakan perkataan ata, datang. Artinya zakat ni jangan nak tunggu orang kutip. Ya, kita sendirilah yang mengeluarkan, tapi yang mendatangkan. Ya. Itu maksudnya gunakan perkataan ata. Ya, kena faham tu. Ya. Jadi tak tunggu orang mendesak, ya, suruh kita keluarkan baru kita keluarkan. Ya, begitu juga dengan sedekah dan lain-lain yang sunat. Ya. Kita yang, ya, mendatangkan, bukan mengeluarkan, kita yang mendatangkan, bukan didesak. Kemudian perkataan yang akhir, akhirati yukinun. Ya, akhirat pula dengan yukinun. Ya, yakin, bukan iman. Bukan yu'minuna.
Dan mereka beriman dengan hari akhirat tak ada, tapi di sini mereka yakin dengan hari akhirat. Nah, jadi akhirat tak boleh sekadar percaya, iman, tetapi kena yakin. Ya. Jadi yakin ini boleh letak nota sikit ya supaya dapat kita ingatkan. Yakin ini dalam bahasa Arab dia terhindar daripada perkataan satu, dia waham. Tulis ya. Pertama waham, kedua syak. Ya. Waham, syak, kemudian satu lagi zon. Ya. Waham ni tulis was-was. Ya. Kemudian syak ragu-ragu. Zon sangka-sangka. Baru yakin. Yakin. Ya. Jadi nak tahu yakin ini setelah kita tidak ada ya waham, syak dan zon. Ini bahasa Arab ya, meletakkan tingginya keyakinan ni setelah dalam diri kita tidak ada ya waham. Mana kita tak ada was-was. Yang kedua tidak ada syak, tidak ada ragu-ragu ya. Dan satu lagi tidak ada sangka-sangkaan terhadap ya akhirat. Akhirat penuh dengan yakin. Dan catatkan lagi, yakin terbagi 3. Satu, ilmu yakin. Ya, ilmu yakin. Ya. Yang kedua, ainul yakin. Ainul yakin. Ain tu daripada perkataan mata, lihat. Ya. Yang ketiga, hakul yakin. Hakul yakin, hakof. Ya. Hakul yakin, mana hak? Sebenar-benar. Hak tu mana sebenar-benar. Ya. Okey. Jadi yakin ini dalam bahasa Arab terbagi kepada 3. Pertama, ilmu, yakin ilmu. Yang kedua, ya, ainul yakin. Ain dengan makna kita pandang. Ya. Yang ketiga dengan perkataan hakul yakin, sebenar-benar yakin. Ya. Jadi ya, keyakinan pada akhirat ini ya agaknya kepada yang mana 1, 2, 3 ini. Ya. Baik. Contoh ya, mengenai tentang keyakinan ini. Ya, seorang guru dia menerangkan dalam kelasnya pelajaran mengenai tentang arus elektrik. Arus elektrik ni ia membahayakan seandainya dipegang ya dan salah guna ya, maka arus elektrik ini akan membunuh ya dalam pelajaran kelasnya ya. Dan dia juga banyak manfaatnya, boleh memusingkan kipas, boleh bagi cahaya lampu ya, dan begitu juga lampu bercahaya, kipas berpusing, peti air sejuk macam itulah ya. Jadi ini dapat dikatakan ilmu yakin sebab dia baru dia belajar di dalam kelas saja. Lalu guru ya keluarkan ya, dibawa keluar untuk melihat ya arus listrik sebenar. Arus listrik sebenar ni tak nampak. Ya, kamu nampak tak arus listrik ni berjalan? Tak nampak. Tapi nampak tak lampu tu menyala? Nampak. Nampak tak kipas tu menyala? Nampak. Ya. Walaupun arus listrik ni tak nampak, ya, tetapi kamu dah lihat ya bahawa kipas itu berpusing. Ya, artinya arus ini berjalan. Ya, lalu ya guru ni pun tunjukkan dengan test pen. Ya, test pen pada wire tu. Letak test pen, nyala test pen tu. Nampak bahawa ya pada wire ni arus tengah berjalan. Ya, dia ada current. Ya. Okey. Ya. Itu namanya ainul yakin. Ya. Kemudian ya kata guru ni, kalau kamu nak sebenar-benar yakin arus ni berjalan, kamu peganglah arus ni. Mampus jawabnya. Ya, kalau pegang arus listrik tu, ya, jawabnya mampus atau mati. Ya. Itulah perumpamaannya. Jadi dalam hal akhirat ini,
yakin pada ilmu. Jangan salah faham ya, bukan hakul yakin ya. Pada ilmu. Ilmu yang telah diajarkan dalam Quran dan hadis mengenai suruh kita yakin dengan akhirat. Baru ilmu. Kita belum nampak, dah mati nanti baru kita dinampakkan ya, dan kita akan diperlihatkan dan juga kita akan rasa sebenar-benarnya. Jangan salah, jangan hakul yakin, salah. Ya, kita baru ilmu yakin. Faham ya? Okey, kita sambung lagi. Ulaika ala hudam mir rabbihim, orang-orang itu atas petunjuk daripada Tuhan mereka. Artinya, ya, mereka yang mendirikan solat, yang mendatangkan zakat, yang yakin dengan akhirat ini, inilah mereka yang akan mendapat hudan atau hidayah daripada Tuhan mereka. Wa ulaika humul muflihun, dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Kalau ya kita tidak melalui ayat ini, kita belum sampai kepada perkataan muflih, kita tidak akan berjaya. Tapi tak yakin dengan akhirat, tak mendirikan solat, ya, kita engkar ya dengan hukum zakat, ya, semua ini akan membawa padah kepada kita, ya. Bukan muflihun, ya, tapi kita akan membawa kecelakaan. Baik, sama lagi ya, ayat yang seterusnya, ayat yang ke-6, wa minan nas, dan di antara manusia. Man, ada orang yang yashtari, ia membeli lahwal hadis, cerita sia-sia. Cerita sia-sia. Ni kita terbalikkan sebenarnya. Lahwa tu sia-sia, hadis tu cerita. Jadi tak sedap pula. Sia-sia cerita, tak sedap. Jadi kita lahwal hadis, cerita sia-sia. Nanti kalau nak dipahamkan mana yang sia-sianya, lahwa. Ya, kena faham tu ya. Baik, liyudillah, supaya ia menyesatkan. Supaya ia menyesatkan an dari sabilillah, jalan Allah, bi ghairi ilmin, dengan tanpa ilmu. Wa yattahizaha, dan ia menjadikan akannya, dan ia menjadikan akannya khuzwan, ulu-ulu. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabun muhin, azab yang menghinakan. Wa iza, sambung ya, wa iza, dan apabila tutsla, ia dibacakan, alaihim, atas mereka, ayatuna, akan ayat-ayat kami, walla, telah berpaling ia, mustakbira, menyombongkan diri. Ka'allam,
ka'allam seolah-olah tidak. Yasma'ha, ia mendengar akannya. Ka'an seolah-olah, ka'anna nanti. Ka'anna seolah-olah, betul. Fi uzunaihi, dalam kedua telinganya, wakron, ada sumbatan. Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Bi azabin, saya ulang ya, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Bi azabin, dengan azab, alim, yang amat pedih. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-6 ayat yang ke-6. Wa minan nas may yashtari lahwal hadis. Dan di antara manusia ada orang yang ia membeli cerita sia-sia. Ya, mana cerita-cerita yang tidak berfaedah. Liyudillah, supaya ia menyesatkan an sabilillah, dari jalan Allah. Ya, kata-kata sia-sia itu adalah kata-kata yang menyesatkan dari jalan Allah, iaitu daripada agama Islam. Bi ghairi ilmin, dengan tanpa pengetahuan atau tanpa ilmu. Wa yattahizaha, dan ia jadikan akannya huzwa, uluk-ulukan atau uluk-uluk. Ulaika lahum azabu muhin, orang-orang itu bagi mereka azab yang menghinakan. Jadi kata-kata yang tidak ada dasar daripada Al-Quran ataupun As-Sunnah, dan ia dijadikan sebagai satu pegangan hidup, seolah-olah ia adalah satu syariat. Hal ini telah menyelewengkan daripada agama Allah Ta'ala. Maka hendaklah ia hindarkan. Kalau diteruskan nanti ia akan membawa kepada azab yang menghinakan. Sebab yang benar itu ialah kitabullah. Sebaik-baik pimpinan itu ialah hadis Rasulullah. Tapi terkadang mereka ketepikan Al-Quran, ketepikan hadis Rasul. Mereka lebih memuja kepada apa yang dikata oleh tuan-tuan guru mereka. Sebab itu kita lihat macam mana seorang yang benar-benar dikatakan sebagai pendusta dalam agama, dia ada juga pengikutnya, macam ajaran Tuhan Harun, Tuhan Harun, ataupun nama Kaha, dan begitu juga di Terengganu, Ayah Pin contohnya. Mereka punya pengikut, padahal apa yang diajarkan itu tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis pun, tapi ramai pengikutnya.
Jadi mereka ni suka dengar kata-kata yang sesil, yang menghayalkan, semua itu memalingkan daripada jalan Allah yang sebenarnya. Ya. Akibatnya bila mereka mati, mereka akan dalam keadaan yang menghinakan. Ya. Jadi kita khawatir macam itulah kalau kita tidak ada pegangan, sebenar-benar pegangan. Kita menafikan Quran, menafikan hadis Rasul. Akibatnya kita disambar oleh syaitan ke lubuk-lubuk orang-orang yang sebegini. Satu video baru-baru yang dihebohkan, orang-orang ni mengaku apa? Muhammad itu adalah Tuhan. Muhammad itu adalah Tuhan. Dan mereka benar-benar mengatakan, berani mereka mengatakan, orang Melayu kita, berani mengatakan yang Muhammad itu Tuhan, Muhammad itu tidak ada nafsu. Jadi macam-macam lah yang dipegang oleh mereka dengan cara itu. Tapi kalau kita tidak ada pegangan kuat daripada Al-Quran ataupun hadis Rasul, kita juga boleh tergelincir. Itu kena hati-hati. Baik. Wa iza tutla alaihim ayatuna, dan apabila ia dibacakan ke atas mereka akan ayat-ayat kami. Apabila tutla, telah dibacakan ke atasnya akan ayat-ayat kami, wala mudbiron, telah berpaling ia, menyombongkan diri. Bila dibacakan sebenar ayat Quran, dia berpaling, dia tak nak dengar. Kalam yasma'ha, dalam sombong, seolah-olah tidak ia mendengar akannya. Ka'an fi uzunahi waqra, seolah-olah dalam kedua telinganya ada sumbatan. Dia tak boleh dengar. Seolah-olahnya macam, tapi dia dengar. Tapi dia buat tak dengar. Itulah diibaratkan seolah-olahnya dalam kedua telinganya ada sumbatan. Orang yang macam ni, yang menyombongkan diri tak nak dengar wahyu Allah ini, fabashirhu bi'azabin alim, maka gembirakanlah oleh engkau akannya dengan azab yang amat pedih. Saya nak bagi tahu kenapa digunakan perkataan gembirakanlah. Biasa gembirakanlah ni untuk ahli syurga, barulah seronok. Tapi kenapa gembirakanlah di sini dengan depannya pula azab yang amat pedih? Ini bahasa apa namanya? Bahasa ni dikatakan sebagai perli. Bahasa perli. Diperli. Ini bergembira dengan azab yang amat pedih. Bahasa perli ni macam juga seorang ibu melarang anaknya. Anaknya memanjat pokok. Dia kata si ibu tu, panjatlah. Jadi padahal dia melarang, tapi dia suruh lagi panjat. Itu maknanya apa? Maknanya ada sesuatu yang akan dikenakan kepada si anak itu. Kalau dia panjat juga, memang nak kenalah budak ni. Macam itulah bahasanya. Jadi begitulah dengan perkataan kenapa gunakan bahasa gembirakanlah, sedangkan depannya azab yang pedih. Itu mana perli. Nanti kamu bergembiralah dengan azab yang pedih. Masuk lagi, innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Lahum, bagi mereka, jannatun naim, kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Jannatun naim, kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Khalidina, orang-orang yang kekal.
fiha di dalamnya. Wa'dallah, janji Allah, hakon adalah benar. Wahwa dan dia, Al-Aziz yang maha gagah, Al-Hakim lagi maha bijaksana. Semak semula. Innal ladzina amanu wa amilus solihati, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Ya, iman tak cukup. Sekadar iman tu percaya, tapi kena lakukan. Daripada iman tadi, lakukan amal soleh. Ya. Amal-amal soleh ni amal-amal yang disyariatkan oleh dalam agama yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Ya, solatnya, ya, puasanya, ya, hajinya dan lain-lain yang disyariatkan. Itu namanya amal soleh. Lahum jannatun naim, bagi mereka adalah kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Artinya Allah sejanjikan mereka akan masuk syurga, ya, kepada yang beriman dan beramal soleh. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, kekal dalam syurga. Wa'dallahi haqqan, janji Allah adalah benar. Wa huwal azizul hakim, dan dia maha gagah lagi maha bijaksana. Itulah Allah, ya. Sebab itu, ya, kenapa Allah syariatkan kita berpuasa. Ya, bukan Nabi, ya, tapi Allah sendiri mensyariatkan, ya, puasa ini pada bulan Ramadan. Ya. Jadi baik, kita ambil begini. Kalau seseorang dia tidak pernah berpuasa dalam 1 tahun, tapi dia berpuasa dalam 1 bulan, artinya, ya, kita berpuasa tu kita dapat merehatkan kita punya, ya, perut kita yang sudah bekerja 1 tahun. Ya, apa salahnya kita rehatkan dalam 1 bulan? Kalau ibarat, ya, jentera pun kalau terus menerus, kilang pun kalau terus menerus, ya, pun ya, rusak juga, terbakar juga. Jadi macam itulah kita ibaratkan, selain daripada puasa itu dapat, ya, merehatkan kita punya perut dan menambahkan kesehatan pada tubuh badan kita, ya, dia juga mendapat, Allah memberikan pahala kepada kita yang tidak terkira. Sebab pahala puasa ni tidak dapat dihitung. Nabi boleh nyatakan fadilat kelebihan amal lain, tapi bila puasa, ya, Allah yang lebih mengetahui pahala puasa, besarnya pahala puasa. Kalau kita rasa demikian, rasa seronoklah kita berpuasa. Ya, kadang doktor terpaksa suruh kita berpuasa untuk, ya, ambil darah contohnya, ya. Kadang ada untuk kesihatan kita suruh puasa, ya. Nak operasi pun kena puasa. Jadi hal-hal yang macam ni, ya, dipaksa oleh, ya, manusia kita buat, ya. Ini Allah Ta'ala, ya, yang memerintahkan, mensyaratkan, memberikan pahala kepada kita. Apa salahnya kalau kita sahur? Kan ia menambah baik kepada tubuh badan kita. Ya, kalau kita rasa demikian, kita akan rasa seronok, gembira. Orang tak berpuasa pedulilah dia, ya, tapi kita rasa seronok kita berpuasa, ya, dan dalam puasa itu kita pun sehat, alhamdulillah. Macam itu, ya. Itulah amal soleh. Semuanya ada hikmah, ya, buat diri kita juga, ya. Baik, ya. Sampai situ kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, yaitu pelajaran sorof, ya. Sorof sampai bilangan berapa kita belajar itu?
Semak ya, suara sampai bilangan ke berapa? Buka mic. Mic buka. 17. 7 ya. Yang lain betul 17. 7 ke? Oh, 19. Apa dia yang 19? Latihan dia apa? Ya. Naimah. Okey. Latihan yang ke-19 ya, ini bab fa'ila yaf'ilu, iaitu perkataan hasibah ya. Jumpa dah semua? 19. Kita nak ulang kaji 19 ya. Jumpa tak? Okey. Hasiba yahsibu husbanan, ihsib la tahsib hasibun mahsubun. Mahsabun mahsabun mihsabun ahsabu hassabun husiba yuhsabu. Okey. Ya, dalam segi makna kena ingat makna asal menghitung. Kalau madi ada telah ya. Telah menghitung ia, ada telah ada ia. Kalau mudhari ia menghitung ia. Itu penting tu. Kalau masdar ikutlah hitungan, perbuatan dan lain-lain ya. Kalau amar hitung oleh engkau atau tambah hitunglah oleh engkau, tambahlah lah ya, lah oleh engkau pun boleh. Untuk menekankan, hitunglah oleh engkau. Kalau nahi, jangan lupa jangan engkau. Letak jangan engkau. Jangan kau hitung. Kalau isim fa'il apa? Yang menghitung. Isim maf'ul apa? Yang di. Itu mustaq yang dia hitung. Kalau sebut makan, itu tempat menghitung. Kalau zaman, masa menghitung. Kalau alat, alat menghitung. Kalau tafdil, lebih menghitung. Kalau mubalaghah, tersangat. Jadi tersangat menghitung. Kalau madi majhul, telah di ia, telah dihitung ia. Kalau mudhari majhul, ia di. Ia di itu mustaq. Ia di. Ia di apa? Hitung. Jadi ia dihitung. Okey, sekarang kita teruskan dengan naima, masdarnya na'matan. Naima mudhari'nya apa? Yan'imu, masdarnya na'matan. Yang dibagi ya. Amarnya in'im. Nahi la tan'im. Isim fa'il na'imun. Isim maf'ul man'umun. Makan man'amun. Zaman man'amun. Alat min'amun. Alat tafdil an'amu. Mubalaghah na'amun. Madi majhul nu'ima. Mudhari' majhul yun'amu. Jadi mubalaghah ni ada sabdu ya. Tu ada sabdu na'amun ya. Itu makna lembut. Kemudian makna hina tafihah. Masdarnya tafahan. Cuba buat tafihah. Tafihah mudhari'nya yatfihu. Masdarnya tafahan. Amar itfih. Nahi la tatfih. Matikan. Isim fa'il tafihun. Isim maf'ul madfuhun. Makan madfahun. Zaman
Makan zaman ni sama. Madfahun. Alat midfahun. Madi majhul. Madi majhul pula. Alat tafdil. Sorry. Atfahu. Mubalaghah tafahun. Betul? Ada sabdu ya. Madi majhul. Tufiha mudhari' majhul. Yudfahu. Baik. Sekarang cuba letak makna mengikut wazan. Contoh sekarang ni lembut. Kalau madi telah lembut ia. Itu penting tu. Kalau mudhari' ia lembut je lah. Ia lembut. Kalau masdar kelembutan. Kalau amar suruh lembutlah oleh engkau. Yang penting tu. Lembutlah oleh engkau. Oleh engkau tu. Kalau nahi, jangan engkau lembut. Kalau isim fa'il, yang lembut. Tambah yang saja. Kalau isim maf'ul, yang dilembut. Tambahkan pun tak apa. Yang dilembutkan. Supaya tak tergantung bunyinya ya. Yang dilembutkan. Kalau makan, tempat lembut. Zaman, masa lembut. Alat, tabdil, lebih lembut. Mubalaghah, tersangat lembut. Madi majhul, telah telah dilembutkan ia. Kalau agak makna macam tergantung tu tambahkan macam tu ya. Kalau mudhari' majhul, ia dilembutkan ya. Boleh tambahkan macam tu ya. Baik, satu lagi makna supaya terbiasa. Satu lagi hina. Kalau madi mudhari' ia hina. Masdar kehinaan. Amar hinalah oleh engkau. Nahi jangan engkau hina. Isim fa'il yang hina saja. Yang hina. Kalau isim maf'ul yang dihinakan. Boleh tambahkan. Kalau makan, tempat hina. Zaman, masa hina. Alat hina. Tafdil, lebih hina. Tak payah meng. Lebih hina. Dah cukup. Kalau mubalaghah, tersangat hina. Madi majhul, telah dihinakan ia. Mudhari' majhul, ia dihinakan. Alhamdulillah, mumtaz ya. Baik, yang ke-20 ni, 20 ni, ini wazan dia fa'ula yaf'ulu. Contoh yang dibagi ialah karumah. Karumah kita yang makna mulia-mulia ni dia kaf romi bukan karoma ya. Dia punya wazannya karuma. Dia balik tengahnya balik depan macam ya kaburo ya pun balik depan. Jadi bukan kabaro, karuma bukan karoma, karuma. Karuma yakrumu karoman ukrum la takrum karimun. Isim fa'ilnya dia tak ada panjang. Karimun tak ada. Dia guna ya. Karimun dalam bab karuma bari depan ni. Karimun ya. Kemudian makrumun sama. Makrumun sama. Isim makannya isim makan makrumun, zaman makrumun, alat makrumun, tabdil akramu, mubalaghah sama. Karramun ada sabdu. Madi majul kurima mudhari' majul yukramu. Ya, dalam perbezaan ya madi mudhari' ya, kemudian amar nahi isim fa'il. Yang lain itu dah
sama ya, dengan yang dulu-dulu. Baik, apa yang perlu dibuat ialah kabura, masdarnya kibaron, makna besar. Kedua, tohuro, masdarnya tuhron, makna bersih. Yang ketiga, jamula, masdarnya jamalan, cantik. Jadi 3 ini buat latihan. Tiap satu pecahkan jadi 14 dan pahami pecahan makna sekali. Jangan pandai pecahkan Arabnya tapi terjemahannya kita tak faham. Jadi pahami cara meletakkan makna dia mengikut wazan. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah hari ini, insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa